Maa seisan keset sõjaplatsi, just kibuvitsa põõsa all. Ma seisan keset sõjaplatsi, just kibuvitsa põõsa all. Need loodusvaatuste aeg, see tuli siis ütleme selline juba uue ooga siis, kui te Karagandast tagasi saite, no ütleme Eestisse tagasi saite tulla 56. aastal. Nii et siis te saite hakata niimoodi, ühelt poolt olite seal töömees, autojuht ja mis te katlakütte ja mis te olite, aga teiselt poolt oli natuke aega ka loodusega. Loodusvaatlustega tegelema hakata vist. No, see oli niimoodi, et minul ei saanud nagu kohe kindlaks päevakavaks, et õhta kell 5 töö lõppes, tulin kiiresti sõin binokkal õlale ja metsa. See oli kohe igapäevane asi mul. Ja tihti peal juhtus niimoodi, et tuli ühe peale metsas, mina võtsin, ma olen kuus osad, ma küll olla magama, aga mis kodu inimesed mõtlevad. Abikasa oli mul alati närvis, et jään metsa. Ja siis ma mäetan ükskord, jäin nii pime oli metsas, et katsusin puid. Mõtlesin, et ma välja ei saa, aga siis maanti oli õnneks ligidal ja kuulsin, et auto mürineb. Siis ma sain selgeks, kus maanti on ja sain maantele välja, sain nii kõhta kodu ja muidu inimesed kodus närvised ja metsame, jumal tea, mis juhtus või kus või midagi. Ja nii et mina olen oma abikaas olnud selle pärast palju patu täides, et ta on minu pärast nii palju muretseb. Minul oli mets nagu kodu, aga minul ei olnud asja, mina võtsin ühiseks metsajadusse ja minul ei teinud mitte midagi. Panin puuoksad külle alla, kuusoksad külle alla ja magasin, et see mets oli mulle nii omaks saanud. No, kui juba 2 aastat oled jutti metsas elad, see muutub juba nagu omaks. Iga, sul on iga põõsas, iga puu teada, iga kõik on teada, kõik. Ja ilma ennustus nagu muutub ka sulle teada, mis homne päev tuleb. Kõik nende tähelpanekute järel, kuidas päike veereb ja kuidas linnud laulavad õhta ja kui varanad see laulu lõpetavad ja nii edasi, nii edasi. Ja linnud tunnetavad hästi ilma meelde. Ja siis on näiteks väga palju oli neid erilase viu, see oli omal ajal, kui einamad olid, nad toitusid neid erilaste pesadest, enam ei ole, enam einamad on metsal kasvanud, enam ei ole erilase viusi ka. Siis nemad olid väga head ilmaennustajad, nemad äikesti ennustasid ainult, et kui erilase viu tõusis juba taevas hakkas tiirutama ja kisama saan kiu ja siis teadsid, et äike tuleb. Sarased tähelpanekud lindudest ilmainustuse päeva ette ennustavad. Ja noh, näiteks siingi kodus sai olla seal, siis kui naabrimees seal kodu õue peal rääkis, siis teadsin, et oma on ilus ilm, kostis siia ära kõikima jutt. Aga kui jutt ei kostunud, nägin, et uitas ja rääkis, jutt teadsin, et nüüd tuleb sadu. On niisugused tähelpanekud. Ja tutulinas ma olen, siis oli toone, kure presa oli minu lakna all seal. Vaatasin esimest korda aknast välja, kus potuul on. Toone, kure on rinnaga alati vasta tuult. Sealt sain kohe tuule teada. Järgmine oli tuule tugevus, kui on vaatasin teisest aknast põhjas. See oli minnaga kael nagu siin meil parvkodu. Kui ämber käis edas tagasi, oli kõva tuul. Ja kui ämber sai siis paigas, teadsid, et tuult ei ole. Ja võt, läksid hommiku välja, hakkasin saabast või seda kinga jalga panema.
ei lähde, missä on. Koputan sellaisessa santaani vai sellaisessa. Se, täältä pomme voi tulla vihmoa ja tulikin vihmoa. On niin kyllä tai tässä ilmavaatuiset on, se tulee missä tähän. Vai jälleen näyttääks talvella, mulla on siis sireeni pöysät. Niin kuin ne levikkiset tulevat se sireeni pöysät, se kohe järgmeen päivä on kylmä. Kun se on noin 100% on, niin se on seesti päässä. Niin kuin levikki on siinä kieltä, että on kylmä. Vaat niimoodi on, et vaatlusel käivad kõik, tuleb tähel panna linde ja loomi. Ja voh, siin möödun neljapäe tulime Ambarsti juurest. Avinurmes on Ambarsti, mille kemal ei ole. Saime siia naabritalu kohale ja seitse kitse tuleb otse läbi üle see talu peale. Ja ma teadsin kohe, et homma hakkab sadama, tuleb torm ja oligi järgmeme torm. Ja vahetavad tõne tormi, vahetavad oma asukohta ära. Vaat niisugust igasugune asi, mis on looduses liigub, et noh, tuleb osata tähele panna. Ja siis sa oskad homsed päeva ette erutada. Ja lendoravat, se minä võtsinkin selle asja siin üles, se lendoravat asja Uunu Timman, teate seda? Uudu Timmi, tean küll, jah. Ma võtsin tema oma käsilaseks ja juhtisin tähelpanu, näitasin tale lendoravaid ja näid õõnsalt puid ja suunasin tema seda lendoravate peale. Minu järel ta hakkaski käima, ta lendoravaid uurima. Siin oli meie karjama mets, oli, selle ma sain looduskaitse alla panna lendoravatega ja päästsin oma metsa ära, muidu naabri legati mets maha kõik, aga minu mets ei kõik alles ja nüüd poeg sai selle metsa üles ja sai nii kaugel, et ostis oma traktorit ja tal on paar kui kuust, viis traktorit on traktoribrigaad ja Rootsis töötab metsa üles traktoritega, oma traktoritega. Ja nii, et päästisin oma metsa ära selle lenduravatega. Ja siin naabrimetsas oli ka, see sai ka osaliselt ära päästetud. Tead, see on need praegu veel või on vähemaks jäänud? Kuidas? Lenduravat praegu on siin kandis veel või on vähemaks jäänud? On, tead, jah, jah. Tim on see nüüd see asjaaja ja siis minu õepoeg ka. Paargu on, et siin on märgata, kus minu vaadlusalad on märgata tagasiminek. Aga siis seal Timmil on vaadlusala seal, võt ma täpselt oskan seda kohta määrata, kus tal on seal kuskil siin Virunurme pool. Ma ei tea, mul on meelest läinud, kus see koht on. Ütleb, et seal on arvukus suurenenud. See minu õepõeg, tema on kahkava looduse mees, käib metsas ja jahib tugiseid. Ja temaga oli niimoodi, et Tim tulid siia ja siis see nugis murdis lendorava selle ema maha. Ema. Ja pojad jäid järvele ja nad teevad pojad siis omale kodu kasvatasid üles. Ja siis minugi käe peal on see poeg hüppanud teise käe peale, õpetasime hüppamadasi me poegasid. Ja viisid siis metsa ilusti ja siia hakkas minema ja kodunesid seal metsas uuesti ära. Ja aga ille oli see tulemus ikka, et kogemus oli neil metsas vähe ja nugis oli arun. Ja nugis on väga ohtlik metsa elanikele kõigile, kes temast jõud üle käib. Mina olen eluaeg olnud ka üks kõva nagu see jahimees. Mul on ikka veel see jahiaeg oli. Mina muud ei jahtinud kui nugis. Ma teadsin, kui ma nugisse maha lasen, siis ma olen palju päästnud lindude loomad elu. See on väga suur röövel metsas. Tema võtab maha pealt ja võtab puusta igalt poolt. Võtab sööb. Ja nüüd oli vahepeal nii, et tukis see nüüd vähem, aga just eile käis see minu õepoeg siin ja ütles, et nüüd on tukist aru eile kõvasti tõusnud.
Ja tämä on juba lastut tänä vasta juba 7 nugist. No nugis on ka vist metsisele väga suur vaenlane või? Kuidas? Metsisele on ka väga suur vaenlane nugis. On metsisele. Metsisele, linnul, metsisele jah, nugis vaenlane. Jah, üks juhus on minul niimoodi, olen näinud, kuidas metsis laulis puus. Ja tema nugis oli, see on nüüd minu vaatlus tagant ärel. Nugis oli läinud puusse ja hüppas metsis selle peale. Ja karmas siit kuskilt kaelas kinni ja metsis läks lendu. Ja metsis lendus kus nugis sellega umbes 100 või rohkem sammu. Sule rida oli maas ja siis sieltä kukkus maha koos selle nugisega see metsis. Ja sinna murdi siis selle metsisse maha. Nii et nugis on väga suur lindude röövel. Tema võtab maast ja puust igalt poolt, aga temal ei ole vahet. No nugisega mul on väga palju seikluse olnud. Mul on üks no, käsikiri. Ma ei ole seda küll avaldanud. See on nagu salakütti käsikiri. Nugistesse nende tema kommentest ja asjadest seda nagu ma ei taha nagu suurt ilmutada iga ühele seal olen ma ise ka süüdlada selles asjas ega seda lalju ühe lalju see teed siis ja maksab kätte tükk aega nüüd ongi niimoodi et see kärntõvi on nüüd rebastel ja sigadel on aibus nüüd, no see sea katk jah ja, läheb see arvukus, läheb suureks küttida, ei tohi laikatega, ei tohi liikvele, neid ei tohi ajada, siis nad peavad seda haigust edasi. Nüüd ootavad siis, mis nüüd siis see tulemus on nüüd. Kas siis nüüd seda asja, et kui neid ei kütti jäävad paigale, kas siis saavad saa see haigusest jagu need loomad või nad ei oska ka miski ette võtta. Mis sa teed? Küttida ajad koeraga, need ajad jooksu, see tõbi suureneb, läheb teistesse karjadesse edasi. Need on omale käes see loomahoidmine. Liialt ei tohi lasta kunagi ühte näiteks nugist arvu, kus läks ühe vahel nii suureks, et hävitas puhta. Meil oli siin loom, palju oli siin tetrasi, metsisse, püüsi. Nüüd on metsad täiesti tühjad, see on kõik nugisse töö. Enam ei ole siin metsist, ei ole siin tedre, ei ole siin püüd, ei ole siin mitte midagi, mets on tühi. Ainult suurte sooda ääres on veel tedresi ja niisuguse kohta, kus nugis hästi ei taha minna soo peale neid püüdma sinna. Aga siin suures laanes on kõik ära vävid, kui enam me käsime karjas, olime poisikesed, siis see kari looma radadel. Seal, et metsis ja tedre perekonnad need sügisete poole siis ilus oli vaadata, kuda need pojad jooksid seal loomaradasi mööda, kõik kohad olid need nendel poegi ja metsis ja piipoegi täis. Nüüd kasvab seal Karjama metsades nõges ja angervaks ja see on märg alati ja seal ei enam üks linnu poegi sigin enam ja nugis on peale kauba ja et see on päris hullusti on see loodus muutunud minu ajases. Pole enam kaugelt see, mis siis oli Eesti aeg, kui mina olin noor. Palju siin karusid on ka? Kuidas? Palju siin kandis karusid on ka? Karud arvu on minu arvates vähenenud. Minu vaatluse. Nüüd viimasel ajal ma ei muidugi vaatlusi saanud teha. Aga siin aastal 1970. aastatel mina vaatasin sealt ülevelt aknast, siin oli kaerapõld. Ees oli üksikkaru, nuskene aastane, siis oli emakaru krantsiga kahe pojaga, siis oli emakaru kahe pojaga ilma krantsideta, siis oli isakaru. See kaer oli siin karusi täis. Aga meedud aasta oli kaer, mitte karujad. Ma olen selles järjelduse, et karude arvu, kus on tugevast elangel. Igades siin, minu vaatluste, nii palju kui mina vaadata saan.
ma metsa ei saa, metsas ma ei tea oska öelda, kuidas see... Aga enam seda arvukust ei ole, siin kõrras käibes järel vähemalt, ma võin öelda, et karud arvukus on rangenud. Mitte üht karu ei käinud tänavasta kõrras. Käisid ainult sead sigu on, kui sigu söödetakse talvel siin ja seakari on olemas. Vahepeal on ilvesed hästi palju, siis kitse... Kari, kitsed arvukus läks hästi alla, aga nüüd on jälle ilvesed natuke nagu vähemaks jäänud. Ja ma ütlesin, et ümed on 4-7, kes te tulid ilusti rivist, tulid tahid siia pole metsa üle tulla. Me tulime autuga segasi, me nüüd natuke läksid tagasi. Tulid ilusti üles, et suured tulid ees ja siis taga väikene oli juba niisugune, noh, kudagi äepunt säran, üks iline tall oli. Nüüd, kui madal lumi on ja suve on, siis nad elavad ilusti talve üle. Aga kui lumi juhtub minema särasest sügavaks, et nad ei toitu kätte ei saa, siis on see ohtlik nendale. Aga sealt nad tulid ära enne sadu ilusti ja ma uurasin oma õepaga, poja käest ära ja õepaas ütles, et ilves jäled olid. Järelikult siis nad taipasid, et ilves liigub sealt ja tulid ilvesse just ära, nüüd tulid, nüüd on kusagi siin, metsas on peidus, peidavad ennast ära, ega ta jälgi ei tee. Vaatab nüüd koha, kus vähegi süüa saab, kaabivad mustika vahlavarssi välja ja puuoksin võsu söövad ja kuidagi moodi. Siin oli oras, käsid orasse peal. Et kuigi palju neid kitsesi paergu... on nagu natuke rohkem kui siin mõni aasta tagasi. Talved on olnud ka nüüd kitsedele nagu soodsad. Ei ole sügavad lund olnud. Sügav lumis on kõige kitsede surm. Siis ta ei pääse liikuma. Mina olen vaadanud sügava lumega. Tuleb metsast välja raismiku. Raismikus on seal meeter poolteist on lund. Tuleb sinna ja siis... Ühe koha peal sipleb edasi ei pääse, nii kui jahusalves. Hüppab üles ja tagasi ja mis siis eda ilvesel teda murda on seal. Ja või hundil. Õnneks meil paar kunti ei ole siin. Või üks 7-8 aastat tagasi, siis oli meil siin hundidega hästi palju tegemist. Võtsid koeri ja metsas tegid hästi palju. Seal murdsid kitsi ja kõiki. Sette jäi sigu ja. Seisan keset sõjaplatsi, just kiibu vitsa põsa all.